Hi, taona ngaicha a, taona kimanchah a hung hin tai sopi pau chu. Nang kilhon dan hi chu na, nang dinga nei ti ham? Ka in mai te. Nan mai te na. Oh, oh. Chu. Hin vang veng hin a chung kipui hi ve hin. Among taona na kom u te na ji chu. Adinmun a thusei vat le, ana nu toh, ana mu toh i vat le, ka uicha hin pum vel a vel kam lou chu, na gel jing u chu, alutsah nom lou in sung a Snowy. Apa ka sian lou kit in. Snowy chu ava jep in. Junam, an le meithal chu adih lou chu amu le chun ka uicha chu, uicha nasan in jong adei lou hi na. Aneo pi na sei ding, hiche chu, hiche bang chu hi. Gam in nam, leiset le lou le gal mun kitaopi diu, alou thei vai kop diu ahi. Mapho dam lang hita ta, Moreh lang hita ta, Tangsup lang hita ta, hoi lang hita ta, bona. I nam mi tiam diu si chu taona i kop diu ahi. Ana tuna lhan sung maicham a, i sei nom u chu. Eiho mimal cheh hi, i taonau chu Pathen in asan ding ahi ti kihol diu ahi. Hiche eiho na thupi pen, Pathen in avet chu eiho ahiuvin. Tuna i sopi u nanu dinga tao ding ahiuvin. Ana nun Pathen in ahet le nang mi tabang hinkho man ham Pathen in ahet le. Ama ding jong tao, ama Pathen in ipi jeh a tuni lha ta hi kijam a hi an poh lou ham. Mi in ani khel don khel ne ama jong kitup lou ding tahsan ami. Chuti bang family um chan i vet le ki feel thei, chu chu jong le tao ding. Ala Satan a kona suhgimna chan u jong le Pathen anei lou a le Pathen chu damna pe ding lou. I van kipe thei lou ahi jeh chu. Thaneina sang jong ti kinei lou, tao dam themgao vision nei kihi lou in zero kihi in. Adamsah diu chu Pathen ahi, chu Pathen chu alunglhai hinam. Pathen lungdei a chu taona i man diu ahi. Achu loipa hin ding loipa sepai kahi tin, tibu kima mit le ha kikima Pathen in service na pe a tunia hiche ho jouse chu, nangman sum le pai Pakai na pe teng le tibu kima na koina pa chu Pakai douna na jah chu. Na jit na ve a tou hi mi chu. Ja Bible sung chu khumu lou ngan ahi. Akhut nei lou ngan ahi. Na mu soh kei. Kan pun a the ve. Nang dinga tao ding hi ve u chun. Nang i Moreh lang dinga tao ding na tin kihon nang. I taona i het diu ahi. Tuna chana junam thei a, sepai panga, service tong, government natong, a ve chu ka mu ji vang ka kihing thei pon, seilep ding ahi pon na. Mi pa khat chun khut theng a dop mai a taona man te, thilha sanga jam in tin, aji acha dam tan te. Hiche khut theng chu dop thei a Pakai lunglhai lou ding ahi. Mi pa mopohna ahi e. Tujan in sopi pa jong khut theng ana dom a insunga Nazareth Jesu mina tah ana dom le Satan in chim ding ahi. Tuni chun, lampi chinau chu ka kipana tah khat lou langa chi u ahi. Pathen in samat. Ei pa Pathen in ta samat ding. Thahatna. Takat ala he, samat ala he. Iham, hansanna. Samat chu husai he, takat he, samat chu he. Prabhu ne samat diya ho, hum samat ke saath na. Thil Pathen a kona, thahatna na. Thahatna thilbol theina ti. Pathen a kona, thahatna thilbol theina. Ek samat, ek husai. A rasta lampi a chu kamu chu. Ka kam a hung pot chu. Leng ho jouse leng Pathen in. Tuna Meitei ten, Maharat ahilou le ipi ipi tiu ta, Lainingthou ta hung peng u chu. Hiche leng alen pen pa amahon ahou a Pathen u. Kou puru chu. Nazareth Jesu ke naam se baandh liya hai to aage log kya karega? Pura vishwas karne wala nasht ho jata hai. Ka chang a chu gari a chu ka hung po ke, ka hung tao do chu. Aleng len pen pa Pathen ahen ta le. Hiche a sana me lu la lai ni thu je bi bol ta le tuna. Pathen in hiche chung vana toh adih lou dan a thilbol ho Pathen ei kou nau ahi jeh chu tunia. Hiche thil ho chun alhagao adei jeh hin kou kila oi lou na. Ihon galai bol uva, bei a thi uva, in le lou iga chu uva kithat jong um lou ahi. Hiche chu ka gel a lampi a chun Pathen in samat khat in pen. Pathen thilbol theina tah a acha chu koi kahim ti chu. Ka proud, ekdam ghamand na, mere andar se ghamand nikala. Oh, Yeshu ke naam se samat aur ghamand. Pathen mina na. Tunin ichangseh a kachangseh jong, hiche vannoi pumpi hi, hiche Satan natohna kang jong na kakang jong le chu Pathen cha kahi. Akhuti le ti chu, hiche chu thahatna ding kanei le tuchan chun ipi ham. Kalungthim chu kipana na dingin, kakiphaosan, kakihatsan Jesu minin. Muntina jouse chu kalung ati chun, chu ka thil cover kabol in taona ta chu, ta ka chu kinei nei. Ka kipah lheh jing. Hia chu bon uva Pathen chate ihiuvin. Pathen in a reason, a meaning khat uma eisem mai jeh chu chu ihet uma. Ju ham khat a thi thei kilou pi, me jeh a boi a thi thei kilou pi, sum jeh a thi thei lou pi. Pathen in a value nei tah len tah eisem u chu. उसी सामर्थ, उस अनुभव को, उस अनुग्रह को हम पाके जीना है प्रभु के नाम से। Kina um pa, ichan soh kei, inei chu. Hindustan khut ja de Nazareth Jesu ke naam se nash ho jaye ti le, Pathen lunghei la suhmang jeng thei na. Hiche thanei chu nei u ahi. Hiche hi kikoppi ngai na. Leiset a neh le chang hol ding, dukan jong nga ding, lou jong che ding, me le bu jong hon ding, von jong kichoh ding na, ahivanga akhat nai poi. It's not extra enjoy, ama ihin jeh uva chu Pathen in. Atuang lou lang chiu koi pi thupi lou va. Anom kisa chu koi theng ka kinia, eiho a iga ti uva. An kam phung neo cha cha imu la. Anom dan dan kha te pi pi hi. Chu olang hisap ibol le chu ka ha si. 20, 30 a mo chi ti chu a. Thala na jong 20 lang bei ta. 50,000 lang kichai. Lou lai semna jong lakh khat kichai. Lakh khat a 50,000 pha le lou semna kichai ta. Gari thao man pang lou lai. Lakh khat le 50,000 chun mi kichai le bo eno tat bi kichai lou ai ta. Ava nom lou kichai la. Old Bazar, New Bazar chai hung chu nom lou pi. Lou lang chi le nom ma chai la. Hichu khat na hi de lou pi. Anopna hin man ma hi ja kibol. Hisap ibol dinga, economy a chu kinu lu na le chong chu nom talou di chu. Ibi chu jong khu nom talou di chu. Bi ai ja chu thinglhang pa bi, ipu ipa cha cha na chenga. Hiche bi chu iti a ju su ham. Kei ka life a one time chu ka test thei he chu. Kigel a anopna pa chu kijang. Bi noi a ka tup chu ka gel a ka tha nom a chu. Na once upon a time tabang ta che ho dinga. Cha neo cha hi da. I khu het masanga ana kilum ai ja. Ka ti na. Hiche ho hi akhat na che ko la anopna hi. Hinkho khat ahi jeh a. Pathen hi akhat na hi. Na lhophah na chan u ka gam hi ding ahi nati na. Gam nei te ning a ji nei a Pathen in an bu hi. Wa ni ka lho lut uva, ahinkho nop hon ding a la kipah hon jeh chu ka gel chu ka feel pha chu. Athu chu ka ti na. Hijeh chun Pathen mite lhophah na chan u Pathen gam ahi. Tou ta, tou ta, tou san ta, tou san ta. Tou san ta, tou san ta. Jun tha go am kai ta, ka boi na ka kai ta, ka kai ta, ka kai ta. Imi ka kai jun chen te ka jun ka tha sa. O, ju do, ju ni ko me mang go le no. Satan in attack ni bol hon na tia, nangni jong Satan attack na bol hon bol. Satan gal sat na hon bol na nangni. Hiche chu Satan in attack abol na. Ama ki ready na dungjuia, kigot na dungjuia mu chi ke. Sepai kiti chu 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 hi. Atamjo hi ajipa na don, na don, ajinu jong an don, adimset in na. Hiche ATM kihom hon ta, ani na tha khat le mi sang som som hon ta, ta don don thei hon ahi ta. Aboina din ta chu se, jong sepai kina hi he. So, i gel tin le pu na chomin, jong le hung lim in ti taopi u tin na. Chumi sopipa na phat in nan hing na gal veng, nan khohsah chu Pakai jal. Insunga mo kuma ka seidoh nom tin cha tin. Akhatna Jesu cha pan pan ji ngai nau ni. Sangkhol thai kia ja Pakai haimil thei ahipoi. Sami a kihon ja Pakai haimil thei ahipoi. Kei vang Jesu bin kuch bhi nahi hai kati. Jesu ka dei pen e. Jesu toh ka nom pen e. Jesu hoi pen e. Tunia lampi a ka sem pu jon Jesu ka na nei ka kipa dan kati la dang sei ding ka. Hichu ka kipa chu Jesu ka nei. Anu dan. La han ka ju in ka kipa dan Jesu him lou le iti ta di o. Leiset a mihing sun jong hinkho ka mang kha in. Keima jeng jong an la tui ne lou kamin kisuisah thei chan gei jong gentheina ka thoh in. Ahile Pathen in eipuina hinkho bei ding sa jong eihuhdoh in. Abona chu tuna ka vet nai le. Akon a jong a eina pui chu Jesu bou ahi. Ka kipa hen. Tuni insunga jong Pakai kipui soh tin ibonchan Pakai ahing u te ani na. Kitomona, kinelna, kingailut louna, kimudana, kihotna insunga umlou de. Pakai ka oiva di aneipi ka kipah ve, nanga ding hing ving ka ting na lenggam a ding mithin ga sat nge ti diu de na le. Ajon thi thing ka dong, nau go to nam kom ji lou bai, anom poi ka ti le. Aloi ho to nai he anu tin, aman danga ka pu diu semin, thong anon in, na tong in. Akei gel ta le, jipa kom khon um jing hana, jipa khon tham kha kha jing hana, sor sor jing na ka ti ahi. Ka ju lou chun ka na pho mani. Ama hin nau, chomkhat aga pu le cho cho in sei gin in aboipi le. Ajo le bu ka hon, atu la hi thing jong akimang maman. Ka mo nei man um ka sa na. Mo ka nei a ka kigel, go go ni te gel vang ka he poi. Lo le ka jinu sut na jong ve hin ti le vang kichai di ahi. Ya no na mo lin nu hin na dei din jong iti le pha jon tin na. Ka kipan chu le chanu nunga ka nei ho jong koima ka yang pon. Ni ni jong bang la khat ana a ji na bang le. A pe thang du na ti ji na vang la kilungdong ken tunin man thei hi ta na. Sap chate Manipur langa hunga ministry hung kithopi hi la kilom in na. Smart mong ta. Christian det ga hap ga ma bu bu na ji le bi ti thei lou chu. GMFDI dinga chu chungnung mong mong ahi ta. Samson bia na hon le, meibam jong na kilang behseh ka lou hoi mama na. Ama hi bu le mei ti hon le kituh ram ti ama lou hi am kit lou ahi na. Chule business lang ti da. Sum le pai hol lang ahi le neo pi ahi kit in na. Thil a kila nga chana ta jong inpi ka ti le ka koi a ti ni ti le inpi ram ka he hin. Tui chona bia hin bang ji le lungdam um le hin. Sara ka hun le hin. A pumpi kit lou. Tui chona ka kan lai ta. Tin khun khe. Ne no na gala na ti a ti din kiti lou e so ka ti poi ka ti la khun ti lung ha. Ti noi si ve ka ko ma thum le la mo la ve a ti. A business langa hi ama hi kisunpi lou hin na. Tu dinmun a chu income hi ama kom bou a hung lou. Natoh na tham langa jail thang a hung lamkai le, sam a sao thim le a kilom in. Tiger Hills langa sanga GMFDI hi lam hi ama nom sa jon te ni wan i hom tom in. Ama hi a veisi na ginchat sang veisi ta hi. Chi volunteer la gamla am hi, ana bui a bui, chi a chu hung bui pha hi na. Tun han jong lou go la sa kipin. Hou ko thang lama hi kithu khan in, chule sa sa la pa hou ko na kivop thei kei kei hin na. Hou sang thim ge gu, ka pa chiang soi, chiang soi thim hana pa chana hoi lai lai to, hoi lai lai ki am lo gan be si han wa. Mu chi ko kitu ho ko, tui a pi han ko. Atam jo ko bei ta cho hin ko kichai. Na. Mu chu lo mu kisei sa le ka ni nin ka hin ko. Ni me. Ku ka ne chi han pan o din chi han in la. Ong lai long ko do han in la. Kung thum na cha han a kung ni na tho di pe han le. Anu han ko ki au ta cho mu chi ke ta lo na. Bu mai kong kong kile lo lo tura keng ham din kit na la. Ya chu tham khat hallelujah ja ma pi ngai tu na hallelujah. Room sepai ho dan a chu ti pu the thua ti thei lou ve hin na. E chun mani pa min. Hiti hiti mun ni mun. Ho loi jong, pu ni ho loi jong. Ai ta hem ho loi jong, he ning khat na he. Standard de su le nom cho. Ti ha. Ti hin gun la ho ban jong sot si da. Gun la ho ban la sot le ti thu jong ti jan. Uni ko mai na sei lo lo de ti kino. Ahi cha tui hat le thakang hi ta lo sarap hat na kisot cha. Sarap hi ke lo khat hi ni khat hi ja gu leu chun hoi de hin na. Ke lo khat wa ni ja hi gu hi. Ahi cha ba. Wa hi ke ka kisut ma ma nai ta ni khat na thum ve di ve chang cha ti khia lo wa cha ti so mu le. Ni sin ji jong ni ki nei hin a jo lo ve. Ki jong le a thin po po la phai ti cha hin na. Kisu thing jo hoi ni. Ya chu ni ho bang ni khat ni si le kisil so. Ko ta nam ko ki ngai sa ta na. Neo pi ho bang kipat nam ta ba mai me an me tui de de la nam de sa ni na. Ti khat choi ni na. Saman kijut nam pa na ne san pa le ne ko ti de ang ba ro ko sa ka ki bon de ki he thei ma ma. Upa Vun le Pi Mercy jong hung hon in, amani jong hat mong mong hon in. I dam nau le ti ni tha ham khat le na jo ni level jong ko nau he ten he chan chin hau sei de tam ta na Pi Boys hung ni tha le. Ni khat hung bang pa. Ani nu ka chi phat chu a hing a vang a ta e. Chom khat to to ngo ka ti. A khuti le phone call chu a bol phat chu a ngai e. Hello. Hiva chu an pui pi pa o. Koi an pui diu na nge ka ti le. Kei chu ka ti he. Hiva khu han pui pi pa o. Ni ka hin pui pa ba na ti kei sa. Koi an pui pa diu na ka ti le. Kei chu ka ti he. Ani nu, pang ko na de yam. Pi na nge kong ko ka ta ka lung dan ke le keng ko na de yam. Kong ko a sabun a leader te khu a hoi ta ta chu me. A sa an mu tha am dan. Ama ko, ama ko, ama ko, nui di, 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 ji. Hitia, nilhah khat ka nui ngai chu na. Na nu nei la, nilhah khat ka gal kon thu ka sei le, a kong na di ve na nu. Thingkeh khat di kichoi a, thingkeh ne ve ta lin jep ma ka khel le. Amun ka lhun masang a i kong na kichat thei ta. In khat na i pu lu ba kei jo i ju lu chu ka sei le he ne, nui di di chan in. Ya ha lo mama chu dan nei tan na. Kipa min hijongle Pathen tuchan eipuina ho chunga kipa thu sei u tin, ibonchauvin naocha jong itaona jal uvin tahsa lhagao in akhangin amang dai thei ahung hitan, insung mi aneopi nai nei u hin ama phat na ama chi dai kihol hin. Kap piang piang ni kiti mong mong na ka to asei ve ni khum ke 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 koma jao chu mipi la. Amai lhagao mei ti apang ahi. Sepai sap mong hi phat na seipi din. PS na hi de kati pi hin na. Hichun tuni khat ni bon ni naocha den nang chule bon ni khat le khat kitaopi to tin. Pakai lhagao in hung vil loi kit na ding jong tao. Chule tujan in nam pumpi umna VL team uvin gal hi banga jan khovah kikap uva, thilong kipu louva Pakai nei koi. Akisukho jong damloi chang u hen lang. Akitongkham jong le Pathen in gal jo nei pin ei umpiu tin aloupina ei musah jiu hen ti chu itaona u hen lang. Tu ahung lhung ding Sunday kah, tuni ti pi ham, Friday, Thursday, Sunday ni kikah Rebecca hin conduct in tin, hapta kihom, amani ti phat na kikhom na ham. I have exams. Okay, akho ti le change bol u te na. Thi thing in hin bol pon nang na thing. Sunday kan nilhah pung ja nai kikhop diu, kikhom tau te na ti le kikhop diu. Timing hin ven lang tu Sunday chu kah conduct thi thing in hin pon tin. Chule jing nilhah le lasa din nunga aho hi sau te. Tilkhouna chu, jing nilhah te na Pu Thanglal in, in ti bon ti in lang na. Hiche jing tin, hichan chu nang tu ti bonchan tao hitin. Tao chaina, keima hin nei ka dei chu YouTube ma jong, taona ngaicha din se. Jouse a lamkai u jong phone an bol uvin, abon i hesoh kei uvin, nam mi temna jouse tao. Maphou Chingphei tiu cha ta. Chingphei ta, Chingphei langa kitham na. Maphou. Chingphei ta ma tu ta. Pathen koma tao te, Pathen a vantil ho sol nan te na ha lunggim bou te. Pakai koma kipa thusim tao jong. Tao sei chu keima hin nei tang ka te. Hallelujah. In the name of Jesus, praise the Lord. Hallelujah. Oh, Lord, we pray. Nam sepai te, volunteer te, panmun ho jouse na vantil te sol te na min te se. Lunggim a nunao chapang nuhmei mama ho jong thamonna lungmonna pe. Gal na tol kit sah na jat si na man na om sah hen Pakai. Amen. Bonchan nam pumpi na khut in kan han te na din. Amen. Keiho jong jong nanga dinga thingam hinggam a kigo thei dingin phatthei in. Hallelujah. Tujan in kipa thu kasei uvin lhum tia nei umpi jeh un na koma kakipah uve. Amen. Chibang a kachol a khat cha nei umpi kit uvin na. Amen. Na loupina toh nangman nei hung ve no kajah uva. Lhagao lamkal seven a kanei jing theina diu nangma loupina hung chang. Na thahatna thilbol theina na josa vannoi. Na khut tumam sai tu he Pa. Nanga he he Pa. Na thu pui bou ve Pa. Sute ra hat me. Hallelujah. Amen. Na khut na me na num le ni khat na vut vai na sua na man. Amen. Hing nalai ding le tong nalai ding le tham dinga pha na sao le. Nei mangcha uvin tin kahin nau na kan kan. Amen. Thangvah in hat sung Pakai Jesu min in kahung tauve. Amen. Amen. Hallelujah. Hoilai na toh nam lo. Hoilai na toh nam. Hoilai na toh nam. In the name of Jesus. Tahsa Jesu thisan in kan sel go. Tahsa jong asol hi tahsa. Mihing gam a mi kil a don, kil a mi a don val ho jai tai boi hi la ngai dan in nung Satan in kigel do sa nang dam na hin pe. Na sei nom a, na hetsah nom a, na pui kol a kakipah uve. Atheng lou, abo sukha, tongkha, sim nem ama le. Nazareth Jesu min in ka no uve. Amen. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. Tahsa le lhagao a dam ding le na loupina pona nangman nei. Na o jal sa nang phatthei boh in. Hatchungnung Pakai Jesu min in kan taopi uve. Amen. Ka tahsa soma ta na. Isim sa na Pathen a hi ve hin ko mang ko. Hena na tahsa na. Na boi ta chu. Oh. Okay. Boi ta. Counseling a hung ja. Oh, counseling a hung ja. Na Wednesday ni. Wednesday ni si. Ama ban boi pi. Jingkah le taona timing a hung din tin. Jingkah le taona phat ni jong hung han. Oh. Phat le mi ni khum diu. Chao ta chu. Ta chu. Kisem thah lou le hung boi. Lo ba. Hoiya na mo. Ya chao va. Tahsa le lhagao a chao behseh phat le Satan in nuisat sim le abehseh ti ho na. Um ji. Ei kati. Kisem thah nang, Pathen kom bel nang, peng thah nang. Hila chun hung hoidoh ta be ta. Ha be hi ta chu. Pathen nei tao, sepai ji chu tin tha ngai chu, Pathen het ngai chu. Oh, kipa me boi, ka kan pa chu, ka bang chu hi ngai chu, he na in viang lou viang a ding a, oh. In viang han an chu in, maicham a jao vin, ma hung kithoudoh in, aman an jon lut tho hi in, tuin, akeng in lam ajon in, dam in akile tai. Viewers ho jouse jong damsel uvo, Pathen in na umpi cheh tahen. Tui lum ham khat ka du sa, tui lum khat.